Sellaista kaks poissi oli täna sünnipäevad ja said endale üks väravatinna see nullimängu. Ja mängus kokkuvõtvalt, et olime täna vastast paremat ja see skoor võibolla oli küllalt aus. Aga oleks siin palju rohkem väravaid ja oleks siin vähem tulla. Et, aga enam vähem saab mängu rahule jääda vahepeal lihtsalt skooris tingituna psühholoogiline probleem, et ei suutnud igas kohas keskenduda ja leida õigeid lihtsalt lahendusi nagu kokku lepitud. Ja siis järgmine mäng on meil Tartus Velko Elektriga. Et, Velko on kasvanud mängid läinud väga agressiivne ja füüsiline meeskond. Oleneb, mis koostööd, mis sinna läheme, kui läheme natuke vanema koostööd, on võibolla punkte peale mängides on natukene lihtsam, kui läheme väga noore koostööd, kui tuleb väga raske mäng.